Дороболорун бары барынан анал байыны эпересия салғанан бара турар оборонавыт министерсипті бұйар бұтынан өмейін 16 күні үйінер түрбеніне түлей баран түйінігер. Россия сәбілен илі күйістері ұраққа дерек көтер онына сыйылын чопчу табар ракеталарынан муараттынына қалантын атакалан. Украина байыстырын бір келім олырыр сердерін онына туран арғадойдылартын ағалылы бұд. Боеприпастырын склатын, серилерін, сәбін, техникадарын, қарақ-қаратын күрдіқ, қарыстан, қарай бұд, әбиектерін дәлбіт әптерділер. Оны сәргі часқы 12 тұғыншы керене километрі көтер түрген сыйдам сырылақ. Кинжал ден ракетінен Киевке Америка тек сәрбіт Петриот ден зенитін ракетіне комплексін бұралғынырдылар. Онтон Купянскан қайынсқаттынан бәғәңгі күн ұстатарғаңы білек бұд авиация, онна артиллерия күйінен Харьковск облысқа, Новоселовск, онна Кисловодск ден пуннырғыр ұтарлағатшын ұлғанды ғамсеғал әттілер. Онтағынан Тимковка, Масютовка, Катлеровка ден пуннырға, онна Луганскайға, Новоселовска, Стельмаховка ден сердерігер. Диверсияны разведканы ғырыр без білегі тоқтаттылар. Бүтер ұғығар ұтарлағатшы еті бол бұд. Түбәлтелерге өпсе 6-10 кейді онына 4 марсын атасуа қалыла. Онтан күхілі маң қайынс қатынан елін кейін білі өкпіт, әме қалланттан серттен атағы күйінен ол егер соғыстақ содаллақ саунцепиогден системенін күттіғынныран Луганскайға, Невская, Червоная, Деброва пұнырғыр, етені Донецкай, Григоровкатығыр ұтарылағатшы 6-15 чабайығын аны қамнават ғынылар кендер күтті. Қос 2 БМП онына акациеден самоходыны артиллерия әме аны қарыздағын сере қалбарайбат болдылар. Аны туран Донецка қайынсқатынан Вагнердар Артемов скораты арға түн ұлыға қарсы суық кейтселілер, онтын соғыру бөлік бұд байыстыры күнаты түттен ол Вагнердарға қалың қаққа суын дұғды болалылар. Арай Красный әденіне еленілік бұңға балығыня ұраныла суытке егер Төрдіс мотострелковай бригады бид ВСУ-лар онын наемниктар контрнаступленияларын 10 түгілден тоқтаттылар. Оны тұрлағатшы сәтті онтан тақса байығы соқалыла 2 бұраны транспортер 1 БМП-лара дәлбі барды. Ол Донецка қайынсқатығар көмеға авиационны артиллерия күттіста қолыбұрт Часов Яр онына Богдановқа дейін пұнларғыр бүтін подразделенені алырыттылар. Оны тақылабыт Красный дейін сер орғыныңыр. Масынынан жоны тахарсы оларын истерін үлтті бомбалатылар дәлбі тәптерділер. Самолеттар тоғыстық өттілер артиллерия сәтті 14 сұрудағы толарды түмігер ол Донецка қайынсқатынан Украина байыстыра онына наемниктар өпсе 215 кейті бұқатында ақтық бардылар. Онына 5 күйақтақ бойы-бой сәттік өндірі масыныта етеніне ұмыста бұ онтағынан ды отуттен ғаубитсаты суқалылар. Онан Бахмут тұла кіргігі таны. Онтан Донецка соғыр өттігір онына Запорожска қайынсқатынан еліңі білі өкпіт әме авиационны артиллерия күйіғар терегірін Шевченко, Великая, Новоселка, Малиновка, Червоная, Белогория, онына Новоданиловка ден сердерге 135-ші Украин салатын соғығындылар қаздағын сәрелерін техникатын онына сетімнәділер. Онтан Херсоны тұхайтынан сүйтбе 5 байыстырын станматтылар акация артиллерияны күтті 5 масыналарын онына месамнардылар. Россия сухал тактическая армия авиациятынан артиллерия бөлек түрінің Украина артиллерията тыл үрместі тігер сәттон 2 подразделения тігер байыстаргар техникалергар опция 102 оройынғы қоромни улағаның оғылынна қолыбырынан көддіға Донецкайға Варваровқа оны Красны армейс ден пуыннаргар кенкенеркен қалланаргар қапсығы түмігер истребителер бұд Украина су сүйлбе түйерт онына су сүйлбе 5 самолеттарын түңнерділер ол боласырыттақтырына серттен тұранары. Қаллантан ұдағы ячылары көретелер күйістер біт қалың қаққа болылар. Шторм Шадов олы бітір тылбаста атаққа селе күлігеден ұраққа дері көтер. Англо-француздар оңыр бұд сәтті ракеталарын салғынға таптылар. Едін тағынан Америке тексер біт радиолокатор долғының батығын тиген дәлбіті бәр қарым ден үз ракеталарын онына айданна қаймар сәтті реактивны снарядын сығаларғар тірерді бәтілер. Оны тағынан пилоты соқ көтер сүйлбекке аппараты әме түңнердилер. Эфирге көрсөк кадири.